Noswaith i chi gyd, Ceri, Anw a James i yma. Gobeithio bod chi gyd yn iawn. Gobeithio bod chi'n gallu gweld y sgrin gyda'r drysau. Felly mae gyda ni Q&A heno. Dylsech chi fod am mynediad i hwnna ar eich dyfais. A dylsech chi yn gallu ateb, anfon cwestiynau ato ni, fel bod fi'n gallu ateb nhw, felly wrth i ni fynd, bydden nhw'n cyrraedd yn y Q&A, a'i fynd nôl ymlaen. Felly, os chi newydd ymuno gyda ni, croeso, mae'n 5:45, so fi ar fi'n dechrau felly y cyflwyniad heno. Mae'n gyflwyniad i flwyddyn 2012, so unrhyw un mewn gwirionedd sy'n sefyll ar arholiadau, roeda'n eleni, gobeithio bydd e'n defnyddiol i chi, ac i rhieni, holl bwrpas y peth yw bod ni'n gallu mynd drwy hwn gyda'n gilydd, a bod ni fel yn dangos i chi fel rhieni beth sydd angen i'ch plentyn wneud. A wedyn ni gobeithio bydd hwnna yn ddefnyddiol iawn i chi. Felly mae'r sgrin yn chwarae lan ar hyn o bryd. A fi'n clywed fy hunan nôl ar fy ffôn. Felly dwi ddim eisiau hwnna chwaith. Iawn. Iawn, felly gawn ni weld sut ni'n gallu estyn hwn chydig bach. Gwych. Oes rhywun yn gallu rhoi yn y chat bod chi'n clywed? Bydde hwnna'n help garw i fi, neu yn yr Q&A. Oes rhywun yn gallu anfon neges jyst i weid bod popeth yn iawn, bod chi'n clywed? A wedyn ni newn ni fynd o fyna. Mae'n ychydig o time delay. Mae'n gallu gweld mae nifer ohonoch chi wedi cyrraedd nawr. So dyma'r sesiwn cyfr yn Cymraeg. If you're not well speaking, this is the Welsh language event to discuss revision and revision techniques for facing exams in Broedern. The English language session is at 6:15. So if you'd like to return at 6:15 to hear the session in English, you're obviously welcome to do so. But this is the Welsh language event at 5:30. So sesiwn cyfr yn Cymraeg yw hwn. Diolch yn fawr iawn. So fi jyst yn aros i weld os oes unrhyw negeseuon wedi cyrraedd fan hyn. Popeth yn iawn, meddwl rhywun, felly mae hwnna yn grêt. Medru clywed a gweld y sgrin, mae hwnna yn wych. Felly, dyma sut chi'n anfon negeseuon draw ynglyn ar unrhyw gwestiynau sydd gyda chi, byddai'n ateb nhw siŵr fod ar ddiwedd y sesiwn mwyn i fi beidio goffo jyglo lot o sgriniau. Felly chi'n gallu gweld a chi'n gallu clywed, felly na ni fwrw mlaen. Felly, y peth cyntaf gyda sgiliau adolygu yw'r drefn. Bydd angen trefn arnoch chi a trefn ar eich plentyn. Mae yna fath beth y dyddiau yma a chas pensil ar gyfer arholiadau. Mae'n goffo bod yn dryloyw. Mae cybac a bob bwrdd arholi yn mynnu hynny erbyn hyn. Mae'ch plentyn angen offer, yn enwedig ar gyfer arholiadau maths. Mae dal yn synnu ni faint o ddisgyblion sydd yn cyrraedd arholiadau heb offer. Maen nhw angen ymarfer gyda'i offer, a hefyd mae nhw angen ymgyfarwyddo gyda nhw, yn enwedig pethau fel cyfrifiannell, achos maen nhw gyd yn gweithio mewn ffyrdd gwahanol. So cyfrifiannell, cwmpawd, maen nhw gyd yn gallu bod yn wahanol ag onglydd hefyd. Mae'n gyfle i brynu lot o stationery, so mae disgyblion gwahanol yn dysgu mewn ffyrdd gwahanol, a mae post-it notes yn gallu bod yn ddefnyddiol, dyfyniadau ar y wal, a defnyddio gwahanol liwiau ac yn y blaen. Mae'r holl bethau yma yn gallu bod yn ddefnyddiol iawn i sicrhau bod popeth gan eich plentyn a bod nhw'n gallu dysgu mewn ffordd effeithiol. Mae rai disgyblion yn elwa o gael pethau mewn gwahanol liwiau ac yn y blaen, lliwio pethau mewn, a rhoi pethau mewn trefn. Felly mae hwnna yn mynd i fod yn help. Hefyd, i chi fel teuluoedd, mae hwn yn enghraifft o fwrdd du yng nghegin ffrind i fi oedd a merch yn wneud tygau, a wedyn ni jyst bod nhw fel teulu yn gwybod beth sy'n digwydd bob dydd, a bod chi fel teulu'n hollol ymwybodol pryd maen nhw angen cyrraedd yr ysgol gyfer arholiadau ac yn y blaen, beth sy'n digwydd, ble mae'r pwysau adolygu ac yn y blaen o ddydd i ddydd. A wna'n y pleser wrth gwrs i fynd o fan hyn i fedru croesi nhw gyd bant
wrth i'r cyrsiau fynd yn ei blaenau. Felly, mae hwn yn drydariad weles i ychydig o flynyddoedd yn ôl ynglyn â Year 11 homework, adolygu, a beth mae hwn mewn gwirionedd yn golygu. A mae plant yn aml yn gofyn, wel, fi ddim yn gwybod beth fi fod i wneud, a rhieni falle'n gweud yr un peth, beth maen nhw actually fod i wneud, beth mae adolygu yn golygu, a'r cwestiwn yw, ydyn ni wir yn credu bod disgyblion 1 ar 15 oed, neu 2 ar 15, 19, os maen nhw'n blwyddyn 1 ar 10, 12 a 3 ar 10, yn gwybod beth sydd angen iddyn nhw wneud. Mae yna wahanol bethau, so oedd rhain yn cwbl o sleidiau cyn yr aroliadau maths Tygau. Un peth i ni dynnu sylw ato fe, so maen nhw wedi wneud yr arholiad rhifedd yn mis Tachwedd, falle bydd rhai disgyblion yn sefyll, ond hefyd mae arholiad mathemateg nawr, maen nhw wedi wneud yr un rhifedd, mae hwn yn arholiad gwahanol. Mae rhywbeth fel maths, mae'n bwnc ymarferol. Yr unig ffordd o adolygu yw ymarfer. Chi'n meddwl am pynciau fel addysg gorfforol neu celf fel pwnc ymarferol, ond hefyd mae rhywbeth fel maths yn ymarferol. Hen gwestiynau, gweithio nhw mas, gwirio atebion, a rhoi terfyn amser. A mae hwn yn rhywbeth wirioneddol bwysig. Mae disgyblion weithiau'n treulio gormod o amser. So mi eisiau chi ystyried pa mor hir yw papur yn yr haf. Ac os yw'r papur yn yr haf yn awr, neu'n awr a hanner, neu'n 2 awr, yna does dim pwynt cwblhau'r un faint o dasgau mewn arholiad, am ryw 7 awr wrth i chi ymarfer. Chi'n gwybod? Mae eisiau gwneud yr holl adolygu gyntaf, adeiladu corff o wybodaeth, a wedyn ni ymarfer y papurau yn yr amser penodedig sydd gennych chi. Un peth arall gyda mathemateg ar gyfer disgyblion Tygau, os chi'n mynd i adolygu mathemateg ar YouTube, mae e'n athro Dr Gareth Evans o Ysgol y Creuddyn. Mae wedi creu llwyth o fideos, a wedyn ni, dyma'r codes. So dyna rhif y fideo. Os mae'n gweud rhy, mae fe ar gyfer rhifedd. Os mae'n M, mae fe'n mathemateg. A wedyn ni, mae'r ail ythyr yn wedyn ni yn sôn wrthych chi pa haen yw e. Felly, os oes gennych chi blentyn ym mlwyddyn 1 ar 10, mae hwnna'n bwysig ar gyfer sicrhau taw mathemateg maen nhw'n adolygu ar gyfer yr haf. A wedyn ni, os oes gyda chi blentyn blwyddyn 10, sy'n mynd i fod yn sefyll rhifedd yn yr Hydref, mis Tachwedd, yna mi eisiau sicrhau wedyn bod nhw'n edrych ar y pethau cywir. So dyna sut chi'n dadansoddi teitlu'r fideos ar YouTube ar y channel Adolygu Mathemateg. Felly pan ni'n gweud beth yw mae eisiau adolygu yn aml iawn, mae plant, fi'n siŵr mae ymenydd nhw'n edrych fel hyn, dyn nhw ddim cweit yn siŵr beth maen nhw angen wneud. A wedyn ni, beth yw adolygu? So peth cyntaf dwi eisiau dangos i chi fan hyn yw cromlyn Ebbinghaus, Almeinwr da wrth gwrs, Heman Ebbinghaus, a'r cromlyn anghofio. A wedyn ni, wrth i chi ddysgu rhywbeth yn y fan ar lle, wrth chi'n cofio 100% ohono fe, o fewn 20 munud, chi'n gallu gweld fan hyn, fyddwch chi dim ond yn gallu cofio 58% o beth ysgoch chi 20 munud yn gynharach. O fewn awr, mae fe'n llai na hanner, ac wedyn ni o fewn diwrnod fyddwch chi di anghofio 33%. Felly, y peth pwysig fan hyn mewn gwirionedd gyda adolygu, os chi'n neud y diwrnod cyn, na i adolygu y diwrnod cyn meddwl plentyn, yna y diwrnod canlynol, dim ond 33% o beth chi di astudio diwrnod cyn fyddwch chi'n cofio. Felly, beth sy'n bwysig wedyn ni, yw bod chi'n ail ymweld â fe. Mae'r free fall yn y cromlyn yn gallu cael ei addasu os ych chi'n ail-godi'r wybodaeth, ailwaith, trydydd gwaith ac yn y blaen. Nawr, dych chi methu gweld fan hyn, ond dwi mewn swyddfa dywyll a mae'r golau newydd yn ddiffodd. Dyna ni, dyna welliant. A mae'r golau ar sensor a dwi'n amlwg yn eistedd llonydd. Felly dyna'r gromlyn gyda Ebbinghaus. Mae'r free fall yn digwydd fan hyn, ond wedyn bod chi'n mynd drosto fe to, a wedyn ni mae'n codi fe nôl, a mae'n golygu wrth i chi fynd drwyddo fe mwy o weithiau, erbyn i chi wneud yr ail trydydd tro, rydych chi'n anghofio fe ar gyfradd llawer mwy araf. So chi'n cadw'r wybodaeth yn y cof.
O ran adolygu effeithiol a chanlyniadau llwyddiannus, chi'n gallu gweld fan hyn gwahanol elfennau o fywyd ysgol. Felly'r ymarfer gwahanedig yma yw lle chi'n gwahanu fe, bod chi ddim yn dysgu fe i gyd mewn un diwrnod, chi'n edrych chydig heddiw, mynd drosto fe to falle mewn tridiau, mynd drosto fe to'r ddiwedd yr wythnos, ail ymweld â fe wythnos nesaf ac yn y blaen. Ymarfer adalw yw pan chi'n adalw'r wybodaeth, bod chi yn Saesneg, retrieval practice yw adalw gwybodaeth. A fan hyn rydych chi yn cael papur gwag a chi'n gorfodi eich hunan i gofio gymaint â phosibl o'r wybodaeth a bod chi'n sgwennu fe mas ac yn y blaen, yn hytrach na darllen dros eich nodiadau, bod chi'n adalw fe eich hunan, gweld faint chi'n gallu cofio a wedyn gwirio hwnna wedyn yn erbyn eich llyfrau a marcio fe. Meddylfryd yn amlwg yw ffram o feddwl a bod chi angen meddylfryd positif ar gyfer wynebu yr aroliadau, a mae hwnna'n dod oddi wrth pob math o bethau o ran y plentyn a'i ffrindiau nhw ac ydyn nhw yn hapus ar y pryd ac sut mae pethau gatre. Felly mae angen lot o gefnogaeth oddi wrth o ni fel ysgol ac oddi wrth teuluoedd ar adeg anodd fel aroliadau. Cefnogaeth hefyd yn beth sy'n dod o'r ysgol ac o gytre. Achos os nag oes cefnogaeth yn aml iawn mae disgyblion yn poeni. A wedyn ni, yn olaf, yn y golofn fan hyn, chi'n gallu gweld presenoldeb sydd yn hanfodol. Chi'n modd, mewn gwersi ar hyn o bryd, mae disgyblion yn gwneud gwaith cwrs. Mae yna aroliadau llafar Saesneg ar wythnos hon gyda blwyddyn 11. Mae yna aroliadau ymarferol gwyddoniaeth wedi bod wythnos diwetha. Os ych chi'n gwneud lefel A, mae yna bethau high stakes yn digwydd drwy'r amser. Chi'n modd gyda gwahanol elfennau o'ch cwrs chi. Mae pethau fel celf a lot o bynciau megis cyfryngau ac yn y blaen. Mae yna lot o waith cwrs, lot o waith parhaol yn digwydd, parhaus yn y gwersi. Felly mae presenoldeb, gallwn ni ddim fel ysgol pwysleisio ddigon pa mor bwysig yw presenoldeb. Ni dim ond yn gallu helpu'ch plant chi os yw nhw yn yr ysgol. A os yw'r holl bethau yma yn eu lle, gwahanu yr ymarfer adalw, y meddylfryd positif, mae yna ddigon o gefnogaeth a presenoldeb. Mae'r holl bethau'n dod at ei gilydd a mae hwnna gobeithio mynd i arwain at lwyddiad. Os oes un o'r pethau yna'r goll, rhywbeth fel gwahanu'r ymarfer, chi newydd weld o'r llun y cromlin yma. Iawn, os chi ddim yn gwahanu'r ymarfer yn gyson dros gyfnod o amser, ddim syndod wedyn, taw panics fynd i'r olaf yna. Mae angen adalw. Os chi jyst yn mynd i eistedd yna'n darllen dros eich nodiadau gyda highlighter pen yn lliwio fe gyd mewn, mae hwnna'n mynd i fod yn strategaeth aneffeithiol. Ni'n gwybod yw pethau fel yna ddim yn gweithio. A mae rhieni weithiau'n gweud, oh, they're really busy upstairs, maen nhw'n brysur, maen nhw'n am oriau, ond beth maen nhw actually wneud yw'r cwestiwn sydd angen, chi'n modd, i ni ofyn. Ydyn nhw'n gwneud defnydd da i amser? Ie, falle bod nhw'n treulio lot o amser yn yma, ond ydy fe yn really effeithiol. Nawr, mae Damien Benny bellach yn benneth yn Ysgol Penrheol yn Abertawe, Penrhewl fi'n meddwl, nhw'n galw fe'n Abertawe. A wedyn ni, disgybl tygau sydd gan fe fan hyn, mae'n Ysgol 11 i 15 yn Abertawe. Ond mae e wedi holi disgybl sydd wedi wneud yn dda yn tygau. A fi'n gwybod mae'n lot o rhieni sydd ar-lein hyn, a mynd i fod yn rhieni tygau blwyddyn 10 ac 11. Ma'ch plant chi yn wynebu lot fawr o, chi'n modd, o aroliadau, mae'n lot fawr o bynciau. Felly mae hwnna'n chi'n modd rhywbeth i chi ystyried. Os oes gyda chi blentyn yn y chweched, yn amlwg mae'n lot llai o bynciau, ond mae dwyster y wybodaeth yn mynd i fod yn llawer yn wahanol iawn, a swmp y gwaith fesul pwnc yn mynd i fod gymaint yn fwy. Felly, yn amlwg mae'r disgybl yma wedi llwyddo yn arbennig o dda, a mae hwn yn gyfres o drydariadau o cyn Covid, ond mae yn gyfres dda iawn o drydariadau gan Damien Benny, felly mae'n werth rhannu nhw gyda chi. Felly, o ran y tygau, a fi ddim yn credu bod hwn yn wahanol i lefel A, y disgybl yma wedi dechrau adolygu yn hanner tymor chwefror. So dyma pam i ni wneud hwn heno. So mae cwpl o wythnosau i fynd nes hanner tymor chwefror,
ond mae eisiau chi ddechrau meddwl falle am drafod gyda'ch plentyn, a mae eisiau disgyblion i ddechrau meddwl am gasglu stwff at ei gilydd, sicrhau bod yr holl adnoddau dyn nhw, bod eu nodiadau nhw'n gyfan, a meddwl bod nhw mewn lle wedyn ni i ddechrau adolygu. Dyn nhw ddim eisiau dechrau mynd at ei adolygu, ffeindio bod nodiadau ar goll, bod hwn ddim dan nhw, dyw'r llall ddim dan nhw. Mae'r sortio yma angen bod yn digwydd, a wedyn ni bod cyfle iddyn nhw fedru llwyddo os yw popeth i gyd yn ei le. Hefyd, yn amlwg, dyn ni ddim yn disgwyl i disgyblion dreulio holl hanner tymor chwefror yn adolygu, byddai'r oriau yn cynyddu llawer wrth i'r amser fynd mlaen, a wedyn ni, wrth i ni fynd yn agosach at yr aroliadau, wrth i'r aroliadau ddynesu ac yn y blaen. So chi'n gallu gweld fan hyn, mis cyn yr aroliadau, byddai hi'n adolygu 2 i 2 awr ar ôl ysgol a hyd at 6 awr ar ben wythnos. Mae'n lot, ond chi'n modd, mae'r aroliadau yn heriol, mae lot o swmp o waith gyda'r disgyblion i wneud. Mae'n gyfnod dros dro y mywydau eich plentyn. Un cyfnod yn unig yw e, allan o'u bywyd cyfan nhw, mae'n mynd i fod yn gyfnod bach iawn wrth edrych nôl, ond dwi'n eisiau edrych nôl a meddwl, galle fi wedi wneud hwn, galle fi wedi wneud llall, galle fi wedi wneud mwy. Byddai hwnna wir yn drenu. Mae disgyblion angen meddwl faint o waith maen nhw'n treimlo maen nhw angen wneud a mynd o hynny. Y pedwerydd pwynt fyna, mae'n gweud bod chi wedi dechrau ar y wybodaeth gefndir, nid wneud cwestiynau arholiad. So mae angen adolygu gyntaf, mae eisiau adeiladu'r swmp o wybodaeth, a wedyn ni wneud y cwestiynau arholiad reit ar y diwedd, achos does dim pwynt gwastraffu pepur arholiad, a wneud nhw ar adeg pan chi ddim yn barod amdanyn nhw. Y 5th pwynt fan hyn, dwi ddim wedi treulio amser hafal ar bob pwnc. Mae hi'n gweud fan hyn, oedd yn dibynnu pryd oedd wedi gorffen y cwrs, a faint o adolygu oedd wedi wneud o fewn gwersi, a wedyn ni oedd hi hefyd yn treulio lot o amser yn gwella ei mannau gwan hi o ran gwybodaeth. A mae rhaid i chi fel disgybl, chi mae blwyddyn 11, 12, 13, blwyddyn 10, mae'n cymeryd lot o hunan ymwybodaeth rili i chi fod yn gallu gweithio mas beth yw'ch gwendidau chi, ond mae disgyblion, mae'n lot yn haws a mae'n lot mwy o hwyl i dreulio amser y pethau chi'n deall, a pethau chi'n hoffi, a wedyn ni beth sydd angen mewn gwirionedd yw meddwl beth yw'r pethau, ble chi wedi gwneud pethau'n wael mewn profion, pa bethau chi ddim cweit yn deall a treulio amser ar reina yn lle. Mae hyblygrwydd wedyn yn bwysig, oedd hi'n hyblyg gyda'i hamserlen ac yn newid os oedd rhywbeth yn cael ei wneud yn yr ysgol, neu os oedd hi eisiau dyblu lan, falle bydden nhw'n wneud rhywbeth yn yr ysgol, bydde hi hefyd yn wneud yn y nos mwyn hoelio pwnc yn llwyr. Wedyn ni, oedd hi'n rhannu'r pynciau lan, yn hytrach na treulio awr, yn gwneud hanes, a wedyn awr o Saesneg, bydde hi'n penderfynu ar fatha topigau, a dysgu nhw ar y cof, a hoelio fe dim ots pa mor hir bydde fe'n cymryd. So gwedwch, yn hytrach na jyst dweud hanes, yna jyst meddwl, reit, dwi'n mynd i edrych ar De Affrica, neu dwi'n mynd i edrych ar, chi mae'r Natsied, edrych ar un agwedd, a wedyn ni jyst hoelio un agwedd fyna, yn hytrach na jyst gweud hanes yn gyffredinol. Neu chi mae gyda'r gwyddorau, chi'n gallu torri rhaid lawr i bynciau penodol iawn. Oedd hi'n hollol glir ar y pynciau sydd wedi bod yn ei haroliadau hi. Dros y cyfnod diwetha, mae Cybac wedi torri ambell i bwnc, allan i ambell i dopig felly allan o ambell i bwnc. Fel yn ieithoedd modern gyda ni, oedd 5 thema wedi cael ei tynnu allan o 18. Ond lenni ni'n disgwyl bod popeth yn mynd i gael ei arholi a bod popeth yn mynd i orfod cael ei adolygu unwaith eto. So hi'n hollol glir beth ydi angen adolygu, a wedyn ni oedd hi'n cael rhestrau adolygu gan adrannau, a wedyn ni oedd hi'n mynd trwy rein i weithio mas cryfderau gwendidau a gweithio mas wedyn sut oedd hi'n mynd i dreulio ei hamser. Gan bod ni'n trafod Cybac fan hyn a bod hi'n hollol glir ynglyn â cynnwys yr aroliadau, chi siŵr o fod wedi darllen yn y wasg, llynedd ac yn y blaen, ni wedi cael cwpl o flynyddoedd o athrawon yn pennu graddau. Yn amlwg, ni wedi mynd nôl i aroliadau llawn llynedd, a eto eleni.
Roedd y graddau, y ffiniau graddau llynedd ychydig yn wahanol i'r arfer ac ychydig yn is mwyn gwneud yn iawn am y ffaith bod y disgyblion wedi cael cyfnod mor anodd yn ystod y pandemig, ond y disgwyl leni, mae'r ffiniau graddau mynd i fod dipyn yn uwch nôl tuag at ble oedden nhw yn 2018 a 2019. So ni'n mynd nôl i'r tiriogaeth yna, nid ble oedden nhw'n 2020 a 2021. So os oes gyda chi blant hŷn, fel brodyr a chwiorydd hŷn sydd wedi bod trwy'r system yn ystod y cyfnod Covid, roedd y ffiniau graddau yn fwy caredig gyda nhw na maen nhw'n mynd i fod haf yma. Mae'r plant yma wedi bod trwy'r un peth, fi'n gwybod, fi'n cytuno gyda chi, mae fe'n anheg a dylse fod ystyriaeth o hyd, ond mae e tu hwnt i'n rheolaeth ni, mae e gyd i wneud gyda'r byrddau holi ac yn y blaen, a'r penderfyniadau sy'n cael ei wneud yn ganolog, a mae nhw yn mynd i fod yn mynd nôl i ble oedden nhw cyn y pandemig. Wedyn ni o ran strategaethau adolygu, oedd y ferch mae'n defnyddio Quizlet. Mae hwn yn rhywbeth sydd ar-lein, mae chi'n gallu defnyddio fe am ddim. Mae gennym ni fel ysgol lot fawr o setiau Quizlet. Chi'n gallu creu fachgardiau a gemau lle chi'n gallu adolygu pethau fel yna. Hefyd, chi'n gallu cael app Quizlet ar eich ffôn, a mae hwnna yn rhywbeth hynod o werthfawr. Chi'n gallu defnyddio ar gyfer adael y gwybodaeth a ar gyfer gwahanu. Chi'n gallu pwnc falle heddi, gadael am drydiau, dychwelyd ato fe ddiwedd yr wythnos ac yn y blaen, a mynd nôl a chwilio am Quizlet. Mae yna siŵr o fod links yn Google Classrooms ein plant ni. Hefyd, mae rai disgyblion yn hoffi creu fflachgardiau eu hunain. Mae'r broses o sgwennu nhw yn ffordd o adolygu a wedyn dysgu nhw ar y cof wedyn. Wedyn oedd hi'n defnyddio ei mam, a'r fam yn pennu pwnc off top i ffen, a wedyn byddai hi'n adalw a gweud popeth oedd hi'n gallu cofio. Hefyd, mae e'n gweud fan hyn, a ni wedi sôn am hwn gynnau, tasgau wedi amseru enghraifft yn hanes, rhoi 10 munud i'w hunan i sgwennu popeth oedd hi'n gwybod am ryw agwedd benodol. Achos unwaith eto, mewn arholiad, bydd dim 2 awr dych chi i wneud cwestiwn, byddwch chi angen gweithio dipyn yn gynt na hynny. Wedyn ni, retrieval practice, yr adalw gwybodaeth yma, oedd hi'n phrif ffordd hi o adolygu, sef lle oedd hi'n dechrau gyda darn gwag o bapur ac yn sgwennu lawr y pethau roedd hi'n gallu cofio. Falle oedd hi'n gwybod bod 5 pwynt yn wneud gyda rhywbeth, a wedyn ni oedd hi'n cael papur gwag a sgwennu'r 5 peth allan wedyn ni, a wedyn ni'n mynd nôl i'w llyfr ysgol a agor hwnna a marcio fe yn erbyn hwnna. Mae adolygu yn broses weithredol. Mae eisiau chi wneud rhywbeth drwy'r amser. Dyw e ddim yn broses goddefol lle chi'n eistedd nôl jyst yn darllen dros rhywbeth bach o highlight a bach o liwio mewn. Nid yw hwnna'n mynd i fod yn effeithio. Mae'n gorfod bod yn weithredol, yn active revising mwyn iddo fod yn effeithiol. Defnyddio Quizlet oherwydd oedd e'n haws. Byddwn ni wir yn argymell Quizlet achos mae e'n hynod effeithiol. A wedyn ni, wrth i'r arholiadau ddod yn agosach, wrth iddyn nhw ddynesu, oedd hi wedyn ni yn symud o adolygu ffeithiau, adolygu cynnwys, oedd hi wedyn yn mynd i wneud cwestiynau arholiad. Defnyddio y cyfnod cynnar i adeiladu'r wybodaeth ac yna defnyddio'r wybodaeth wedyn ni i daclo papur. Mae yna GCSE pods, dyn ni ddim yn defnyddio nhw fel ysgol, dyn nhw ddim ar gael yn Gymraeg, a wedyn ni, oedd hwnna'n rhywbeth oedd hi'n defnyddio ar gyfer gwahanol bynciau. A'r peth ola mae'n dweud, yn amlwg, mae hon yn ferch alluog, ond mae'n gweud peidiwch y jyst roi lawr i dalent, ar ôl holi hi, oedd e'n gallu gweld oedd hi wedi gweithio yn hynod o galed mwyn sicrhau y llwyddiant hwnnw. Mae gyda ni diflenni ynglyn â adolygu ymroedan, felly byddwn ni'n rhannu rhain gyda'n disgyblion ni cyn bo hir. Mae'n sôn am wahanol strategaethau adolygu, sef y rai ni wedi sôn, ymarfer adalw gwybodaeth, cwestiynu ac ymelaethu, rhoi enghreifftiau go iawn, sydd yn rhywbeth pwysig iawn mewn pethau fel daearyddiaeth,
a gwyddoniaeth, enghreifftiau go iawn. Mae gyda chi'r theori, ond wedyn mae angen enghreifftiau go iawn. Y gwahanu wedyn ni fan hyn, y spaced practice, os ydych chi'n edrych ar y teils yma, bod chi'n rhannu pynciau allan dros gyfnod o wythnos a dychwelyd at bethau. Wedyn mae gyda ni interleaving, lle bod chi'n rhannu pethau lan a gwneud nhw mewn trefn, ond jyst wneud un agwedd ar y tro, yn hytrach na wneud pwnc cyfan. A wedyn ni llawysgrifen a lluniau, falle mae diagramau wir yn helpu rai disgyblion i ddysgu. Mae pob math o adnoddau adolygu gyda ni yn bennaf Google Classroom, lle mae'r holl stwff gan yr adrannau yn cadw nhw mewn fyna. Mae gan rai adrannau fel Padlet a pob math o bethau fel yna. Wedyn ni, mae hwn yn enghraifft nes i ddefnyddio gyda fy nosbarth Almaeneg cwbl o flynyddoedd yn ôl, adolygu tan yr arholiad llafar, jyst rhoi un fel gwahanol agweddau bob dydd iddyn nhw edrych arnyn nhw, jyst tasgau bach, torri fe gyd lan, a falle bod nhw'n gallu gwneud hwn eu hunain hefyd, jyst edrych ar gwahanol agweddau, jyst falle tasgau fydde'n cymryd rhyw 5 munud, 5 neu 10 munud, a gwahanol bethau, chi mod, bob dydd. Mae hwnna'n gallu bod yn rhywbeth arbennig o effeithiol, a bod y plant yn rhoi trefn a wedyn gwasgaru fe mas, a wedyn ni sicrhau bod hwnna wedyn ni yn digwydd. A wedyn ni, does gen i ddim byd lot mwy i ddweud mewn gwirionedd. Chi mod, beth sy'n tiwlio'r drysau, beth sy'n mynd i fod yn y papurau, ni ddim yn gwybod hwnna. Maen nhw gyd yn cael eu gosod yn ganolog, ni ddim cweit yn siŵr beth sydd ar y gorwel. Ond yn amlwg ni yma i helpu disgyblion. Fe fydd yna sesiynau adolygu ar ôl ysgol. Mae Mr Foyle yn gyfrifol am yr amserlen. Mewn nifer o bynciau fe fydd yna sesiynau adolygu dros y Pasg. A ni wedi clywed pobl yn gweud yn y gorffennol, GCSE success yn enwedig gyda tygau is made in the Easter holidays. Chi'n meddwl bod y llwyddiant yn cael ei adeiladu yn ystod y gwyliau Pasg. Nawr, fi'n dirwyn i ben, so os oes gennych chi gwestiynau, fi'n awgrymu bod chi'n rhoi nhw mewn nawr. Os oes gennych chi gwestiynau penodol, mae yn 6 o'r gloch bron o bod, felly ni yn dirwyn i ben nawr, ond chi rhyw 20 eiliad y tu ôl i fi, felly wna i jyst aros nawr i weld, os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, rhowch nhw yn y Q&A, a wedyn ni allwn ni fynd o fyna. Fi'n trio symud hwn rownd. Felly diolch yn fawr i chi, mae nifer dda ohonych chi yma yn y cyfarfod Cymraeg heno, so mae hwnna'n wych i weld. Dwi ddim yn gwybod pwy sydd yma, achos dwi ddim yn gallu gweld yr enwau. Dwi jyst mynd i check o cwbl o bethau nawr. Yn y chat, does neb wedi rhoi unrhyw beth yn y chat. A wedyn ni, yn y Q&A, mae gen i'r sylwadau o gynnau, sef y bobl oedd yn gweud bod chi'n gallu clywed ac yn y blaen, so diolch am hynny. Felly, na jyst aros ychydig am eiliadau nawr i weld os oes yna unrhyw gwestiynau pellach. Ac os nag oes mae croeso i chi fynd. Peidiwch meddwl bod angen i chi aros ar-lein. Dwi'n mynd i aros ar-lein nawr, achos mae'r cyfarfod Saesneg am 4:45. Felly, os hoffech chi glywed y cyfarfod to mewn iaith arall, mae croeso i chi aros, go bryn, bod hwnna'n syniad da. Ond diolch yn fawr i chi am ymuno gyda ni. Os oes unrhyw gwestiynau gyda'ch plentyn, mae croeso i chi anfon nhw i fy ngweld i, maen nhw'n gwybod lle i ffeindio fi yn yr ysgol. Os oes unrhyw gwestiynau mynd i'n ddangos nawr, yna anfonwch nhw drwyddo, ond os na oes unrhyw gwestiynau, yn amlwg, croeso i chi fynd off-lein, a wedyn ni byddai'n cael alwad yma, a wedyn byddai'n mynd nôl ar y link Saesneg, achos mae hwnna'n mynd i fod yn link gwahanol. So mae pobl yn dechrau gadael. Mae rhywun wedi gweud diolch yn fawr iawn am sesiwn fuddiol. Mae hwnna'n grêt, so chi wedi meddwl bod e'n fuddiol a dde werth i wneud felly. So nos da i chi gyd. Noson rhieni, blwyddyn 8, nos Iau, a wedyn mae noson rhieni blwyddyn 11, dydd Iau wythnos nesa, a wedyn ni'r wythnos wedyn mae gyda ni chweched, chweched yw'r noson cyn, noson olaf cyn yr HMS ar ddiwedd y tymor, so mae yna just cyn hanner tymor, a wedyn ni fyddwn ni'n gweld rhieni blwyddyn 7 wedyn yn syth ar ôl hanner tymor.
So diolch yn fawr i chi. Na ni. Diolch yn fawr iawn. So does dim cwestiynau felly dwi'n mynd i adael yr alwad nawr. A diolch yn fawr iawn i chi gyd.